Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam a Gemma a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely." Ag-best friend kami ken ni Jessica, nupay inauna ngem iti siak. Agkaarrubakami ngamin, isu a kaslakami la agkabsat. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Gemma ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Nakalutokan, Gemma. Mabisinkamin kada tatang ken nanang. Dandanin, Manong. Itugtugawyo pay laeng dita ta pagin-inanaanyo. Ne, ania ngay daytoy nakamallukong? Ipadigok madamdama ken ni best friend ko. Agtrangkaso kano ngamin. Ah, ni Jessica. Agsakit? Ah, isu met la gayam a diak makitkita no kasta a rummuarak. Wen, Manong, kaasi ngarud, manon nga aldaw a nakaidda. Ket inka bisitaen a. Wen, inton malpasak nga aginnaw. Ni, saan met a nakalak ti ridaw. Umunegak lattan. Jessica, ni Gemma daytoy. Ayanmo? Addaak ditoy siled. Umayka ditoy. Oh, kumustakan? Kastoy. Nakapsutak pay laeng. Isu nga inyalaanka iti sidaem. Kayatmo ta subuanka? Saanen. Sika met. Ala, mabiit laeng ta isaganak ti kanem. Sadino ti kayatmo a panganan? Idiay laengen kusina, tapno makapagistoriata. Ah, sige, alalayanka, tapno makapanganka idiay kusina. Awan kaduam ditoy balayyo? Kasla dimo met ammo ti mapaspasamak ditoy balaymi manipud pimmusay daydi nanang. Sige, mapantan idiay kusina. Kasta, manganka tapno pumigsaka. Itaak laeng a nakapangan. Kasano, awan met dagiti kabbalayko nga agluto. Ni manongko, idiay sugalan ti paggigiananna. No mauma, mapan iti ayan dagiti babarkadana. Ni met tatang, kanayon a nabartek nga agawid. Imbag kenka, ta nagsisingpet dagiti kakabsatmo, ken awan bisio ni tatangyo. Wen ngarud, ken imbag ketdi a ta siak ti buridek. Isu a supsuportarandak latta. Inton pumigsaak, sumrekak iti trabaho idiay ili. Nasayaat no kasta. Ket, adda pagserkam idiay? Adda kano ti kabarbaro nga impatakderda a mall idiay. Adu kano a sales lady ti kasapulanda. Sige, ta umaykanto bisitaen idiay. Agyamanak no kasta. Jessica! Ni Tatang, nabartek manen a simmangpet. Addaka met gayam ditoy. Dika pay sumungbat, salbag. Naimbag a malemyo, Tata. Ne, ania dayta sida? Mabisinakon. Kua, Tatang, inted ni Gemma dayta a para kaniak. Adu la amin. Idasarannak ta mabisinak. Nakapsutak pay laeng aggunggunay, Tatang. Nay, dasarannak wenno saan? Nay. Wen, Tatang. Nagsudotka a taon. Tulongankan, Jessica. Amangan no matuangka. Bay-am! Agpampambar la dayta. Sado dayta gayyemmo. Maturog la ti ar-aramidenna ditoy balay. Kumusta ngay ti gayyemmo, adingko? Maasianak kenkuana, Manong. Agsaksakit la ngaruden. Ibaon pay laeng ni tatangna a mangisagana iti kanenna. Ay, nakitak ngarud a limmabas ditoy balay. Ay, permi ti bartekna. Agunget no saan a pagserbian ni Jessica. Ay, isu siguro a pimmusay ti inada a gapu iti konsumision. Wen ngarud, Manong. Dayta met ti ibagbaga ni Jessica. Ngem saan a bale, panawanto ni Jessica diay mammartek nga amana, ta mapan kano agtrabaho idiay ili. Nasaysayaat pay no kasta ti aramidenna. Bay-am, inton makasueldoak, gumatangak a dagus iti cellphone-ko, ta awaganka a dagus. Ay, ket wen a. Isu nga alaek dayta cellphone number-mo, friend. Ta makigtotkanto laengen no adda kabarbaro a number nga umawag kenka. Ay, sige. Ket ibagam a no sadino ti pagtrabtrabahuam ta umayka bisitaen. Wen, dika madanagan. Siakto ti mangpakan kenka. Ah, friend, addan sumungad a jeep. Ah, o, sige. Paraekon. O sige, agan-annadka a. Basta awagannak a dagus. Nasayaat met a mapan agtrabaho ni Jessica idiay ili. Adu ngamin ti agbirbirok iti trabahador idiay. Wen, napigsa ti pakinakemna. Ket wen a, siakto pay. Nagbiitak la a nakabirok idi iti trabaho. Nangrugiak a driver iti truck. Dagita agitultulod iti simento, hollow blocks, ken darat. Oh, makitam ita. Driver-nakon ni Mayor. Ah? Wen ngarud. Private driver-ko naman. No sadino ti papanan ti Mayor, idiay ti ayanko. Isu nga ammok amin nga ar-aramidenna ken pappapananna. Ni, ania ti kayat a sawen dayta nga isemmo? Uy. Ah? Mahilig iti chicks ni Mayor. Ngem secret daytoy, a. Dimo ibagbaga iti sabali. Sika talaga. Agar-aramidkan sa met iti istoria. Pudno. Ken no nadumaduma ti chicks-na. Saanka a tumultulad kenkuana, a. Pangalaak koma iti kuartak a gastosek ngay. Urnongek laengen a pagkasarta, a. Oh, ania ngay? Nakasaganakan nga agbalin nga asawak? Ah? Manganta ketdin. Nagadu daytoy inordermo. Maibus la ngata amin dagitoy. Umayka, a. Umunegta pay dita balay. Saanen a. Ta agsubliak a dagus idiay ayan ni Mayor. Adda papananmi a meeting inton bigat. Oh, ni manongko. Ne, naimbag a malemmo. Bayaw, kunam lattan. Aniaka la ketdin aya? Wen a, bayaw. Ket, kaano ngay ti kasar? Ni Manong ti la damdamagenna. Umaykanto ditoy balay a, no saanka a busy. Ta aginumta. Wen a, bayaw. Ay, ita ngay, saanka a mabalin? Saan, bayaw. Itulodko la ni Gemma. Adda ngamin papananmi ken ni Mayor. Isu nga inton maminsanton. Sige. Basta, padpadaananka a, bayaw. Isaganak ti pulotanta. Naimbag nga orasmo, balasangko. Adda la damagek. Ay, ania dayta, tata? Ay, umunegkayo pay, a. Pimmanaw met ni Jessica a gayyemmo. Mano nga aldawen a saan a nagaw-awid. Ita la nadlawko nga awanen dagiti gargaretna. Ay, ammom no napananna, a. Kua, tata, kunana met a mapan agtrabaho idiay ili. Ngem diak ammo no sadino idiay. La? Ay, unayen ta pinanawannakam latta ken ni manongnan. Kua, ay, tata. Immayko la dinamag kenka ni Jessica, wen? Isu a mapanakon. Sige. Sige, tata. Ita la a nakitak a saan a nabartek ni tatang ni Jessica. Ay, nagbalbaliw siguron gapu ta pimmanaw ni Jessica. Busy-busy-ak manen, mahal. Saanak a kanayon a makaawid iti lugartayo. Busy ngamin ni Mayor ta adu ti pappapananna. Wen, maawatanka. Saan a bale ta agurnongak iti pagkasarta. Ammok dayta, mahal. Basta kanayonmo laglagipen nga ay-ayatenka. Uray agbabbabai ni Mayor, saanak a kas kenkuana. O sige, mangankayo latta ta ni agriring ti cellphone ko. Apay a baybay-am a disturbonnaka dayta a cellphone mo? Amangan no importante, Manong. Hello? Hello, girl! Sino daytoy? Ni Jessica. Nagbiitka met a nakalipat. Ay na, friend. Pasensiakan, saanka a naibosesan. Ay na, nakaragragsak met ngamin ti bosesmo ditoy cellphone. Ngamin, talaga a naragsakak. Ay, na-miss ka a talaga, friend. Mano met a bulan a saanta a nagkitkita, a. Wen ngarud, friend. Sadino aya dita ti pagtrabtrabahuam ta umayka pasiaren? Siakon ti umay mangpasiar kenka. Agawidka ditoy lugartayo? Wen a, ania ti kayatmo a pasarabok kenka? Uray ania lattan, a? O, sige. Umawagakto manen kenka, ha? Bye! Miss you! Miss you, friend. Urayenka, ha? Naggapuak dita balay da Jessica. Ta apay, Manong? Agsaksakit gayam ti amada. Baybay-an met diay manongna. Isu met la gayam a saanen a rumrummuar dita balayda. Panagkunak, masapul a maipan iti ospital. Dimmakkel ti tianna. Ha? Ay, hustonto no umay ni Jessica. Kaano nga umay? Ibagam nga umay a dagus. Ta amangan no saanna a maabutan a sibibiag ti amana no pabayagenna. Awanen ni tatangko, Gemma. Pinanawannakamin ken ni manongko. Wen ngarud, friend. Mano laeng aldawna ditoy ospital. Sigurado a dakkel ti bilyo ditoy. Ngamin, private hospital. Saan met ketdi a problema dayta, Gemma. Adda kuartam? Sabagay, nagbaliwen ti langam, friend. Saankan a kasla idi, nakapudpudawkan. Nagaatiddog payen dagiti kukom. Ken, agurayka, nagparitokeka? Nagpa-enhance laeng. Nangina dayta, saan kadi? Kua? Ay, wen gayam. Ania ngay ti trabahom idiay ili? Kasla kayatko met ti sumrek idiay. Saanen. Ditoykan. Ta imbag la a paraluto da nanang ken tatangmo, ken dagiti kakabsatmo. Mabiit laeng, ha? Ta mapanko bayadan ti hospital bill mi. Urayennak ditoy. Sige, friend. Sabali a talaga ni Jessica ita. Pangal-alaanna ngata iti nagadu a kuartana. Gemma, amangan no daytoyen ti maudi a panagkitata. Ha? Ta apay? Kayatko ti umadayo. Umadayo? Adda kadi ilemlemmengam? Kua? No umadayoka, awagannakto latta a. Agtalinaedtanto latta nga aggayyem. Wen met a. Good luck iti kasaryo ken ni Ted. Ha? Ammom nga agkasarkamin? Diak met nadakdakamat kenka. Imbaga kaniak ni Ted. Ah, nagkitakayo ken ni Ted? Sika talaga. Nagadu a saludsodmo. Ni, adda kotse a simmardeng dita. Oh, no. Oh, apay a timmakderka, friend? Saanka nga umadayo, sika a babai nga agaagaw? Ha? Garanggandiangka! Dinak tungpalen! Ay, nagbuskol ti rupam, awananka iti bain! Garanggandiang! Jessica! Umaykan! Umadayotan ditoy! Nagsakit ti pingpingko a sinipat daydiay a baket. Ibagam man kaniak ti pudno, friend. Asino daydiay a baket? Ken apay a tinungpanaka? Pumanawak laengen ditoy. Pudno kadi ti bagbagana nga agaagawka? Ania ti inagawmo kenkuana? Total, daytoyen ti maudi a panagkitata. Ibagak kenka ti pudno. Inagawko ti asawana. Ania? Naaramidmo dayta? No diak aramiden ti kasdiay, kasano ti panagbiagko? Asino ti manggastos iti pannakaospital ken pannakaitabon daydi tatang? Ken asino ti mangsustento kaniak? Asino ti asawana nga inagawmo? Maysa a politiko. Manon a bulan ti relasionmi. Asino a politiko? Ni Mayor. O ania, naragsakkan ta naammuamon ti amin. Magatangko amin a kayatko gapu kenkuana. Nagkari met ni Ted kadakami a dina ibagbaga iti sabali. Isu a dina imbagbaga kenka. Nagasatka, friend. Kompleto ken nasayaat ti pamiliam. Ken naaddaanka iti napudno a kaayan-ayat. Sige. Mapanakon. No kayatnak pay la a gayyem, awagannak latta. Ngem no saanen, gapu ta no para kenka ket dakes a katao, lipatem ngaruden ti panaggayyemta. Sekreto la ti panangal-ala ken panangitultulodko ken ni Jessica ditoy. Isu a diak imbagbaga kenka, ta isu met ti bilin ni Mayor. Sadino ti nangitulodam kenkuana? Ta kunana a saanen nga agsubli pay ditoy lugartayo. Iti nalemmeng a lugar nga awan makakita kadakuada. Ay, kaasi met ti gayyemko. Naammuan ngamin ti asawa ti Mayor ti kinasiasino ni Jessica. Isu nga sinugodna. Wen ngarud, tinungpatungpana ni Jessica. Baybay-am itan. Makaammoda metten a. Tangtangdanannak laeng ni Mayor. Agtrabtrabahoak kenkuana. Ket awan karbengak a makibiang iti biagna. Saanen a nagparparikna pay ni Jessica kaniak. Mabain kano iti inaramidna. Naplanomi metten ken ni Ted ti panagkallaysami. Daytoy man ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Gemma. Gemma, pagayamko, adu dagiti pannubok iti biag a dumteng. Ket dagiti dadduma, mapanunotda ti agaramid iti madi. Ket ti gayyemmo, sapay koma ta makaamiris. Ta ti inaramidna ket madi. Ket makapagbalbaliwen. Adda latta siled ti panagbabawi iti kaunggantayo, tapno ilintegtayo dagiti nagbiddutantayo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Gemma. Ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.